Habis sosok iki baru andi mandi. Mandi pakai odol. Tahun 45 merdeka. Merdeka. Tahun 46 bin teka Belanda. Belanda. Dadong milu perang. Milu. Dadong tahun kuda lekad? 69. Ya. Ngeling ci di jalan maguyang lagi nyonyo. Begitu pedalem dadong, ci aliang dadong, tain céléng, seseng. Oh. Cang lah somahang, ujang repot. Nah, matakon kéné ada dini ada yang sing-sing kéto nah orang ada kena semuanya. Wéh. Ngoyong malu, batis tiang ilang yo. Ratu Betara. Kecerita ada balian sakti. Ulayan perisola beliné. Pacang tiang cenik dadiang gedé. Sing dadi enyem pelit nyén tanggung jawab enyem pelit yo. Opa apa timbal? Risampun panumayan ring carike sane linggah, satunyane sami sapuntuni. Petani sampun sayaga gotong royong ngalap padi, nyama daya saling tulung manulungi. Rikala tajen Sang Hyang Surya, dalam adat patanine sami. Ring baten tarum mararang, tolah tolih mangingakin pakaryan sane durung kagarap. Iya, iya, krama subakene kabaos pamargi. Magarapan bria-bria krama subakene kabaos pamargi. Magarapan. Marana ring carike nerusake ngawenang petanine laib taba ngulahin. Surya, surya munyine musibah kades pada sapa lelakote nyejahe. Bria-bria krama subakene kabaos pamargi. Magarapan bria-bria krama subakene kabaos pamargi. Magarapan. Marana ring carike nerusake ngawenang petanine laib taba ngulahin. Nah, kita suba gotong royong. Hello, ha. Hello, ha. Hello, ha. Nah, begitu mara jangan. Ulah kedis ulah. Ah. Dadong, dadong. Wéh, uling abulan cang nagih sertifikat, cén sertifikat tanah mai abang. Terus dadi ati. Betara Yén Agung Tadong Tua. Awag-awagin ci abang tambah. Daging matiang bakata mana kiki dadan pami mana jaga mana mana mana. Mémé. Kadung san bedadong ngelah cucu cara cai. Kadung cucu kadung bogede jani kita jani ngamolokan nikah jani. Mémé. Madadu made cipang sajo badio kéné benci tresnan cita kéné dadong apa tu sing ande-ande manik. Mémé. Éngkén? Alé tiang mai bulé. Cek, cek. Pokokné mai apa sertifikaté tegal carik lakar adep cang. Aduh. Dadong apa adep kacang hijau. Eh, tulungan ya malu nih. Éngkén? Sajan ci panikin dadong nén malu adéng-adéng nén malu dogler. Bangun, mai. Cicing, cing. Eh, iu dogler kuluk berung iu, eh. Iu memang bullshit now. Bullshit, bullshit ini. Iu Pac-Man, you know. Wih. Eh, geler, you look at me, okay? If you to help me, I won't stay here now, okay? You please take my hand. You know, this is my hand. Oke. You know, this is my kikel, you know, kikel. My foot, yén né my foot, yén uling dini my perut. Ajan ci mau brengsek. Kurang ajar ci. Wéh, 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 wéh. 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 Aduh. Wéh, wéh, wéh. Deng utang itu karpet nih. Aing bogelang. Ya. Amat pripit nak tuh tengkakné gelangé tau. Jagalah kebersihan. Menjagalah kebersihan. Kebersihan itu adalah pangkal kesehatan. Kesehatan, kebersihan itu dimulai dari diri sendiri. Kalau tidak diri sendiri yang memulai bersih, budaya sehat, siapa yang akan kita suruh untuk budaya bersih? Nanggen bangké ngorta masih. Eh, dogler kuluk berung ci, eh. Eh, dadong brengsek, ibu, eh. Eh, kuluk ci, eh. Eh, nyén dadong kuluk? Cai. Oh, cang. Ah. Dadong makéngkén ya, cang? Mecucu. Mecucu. Ah. Cucuné kuluk, dadongné apa? Cicing. Ah. Wah, tua sing bisa ngorta. Berarti cucuné kuluk, dadongné cicing, berarti nyi konyongné nah. Ah. Wéh. Duh, angoné konyong ya. Angon apa? Cang kuluk, dadong cicing, né taén cicing. Wéh, ngoné nak jegég ora-ora ngoné ci dadi taén cicing, ah. Éngkén to geler? Nggih. Nagih ngadep carik. Detik ini, menit ini, hari ini, tanggal ini, sertifikat mai apa? Cariké karadep cang. Dadong matakon kén ci. Nggih. Cai taén ngaé carik, ci taén meli carik, dadi ci nagih ngadep carik. Ci sing berpikir ci dadi manusa. Lekad ci gedéné ulian apa? Ulian. Nasi yang ngamah ci. Nasi to lakarné ben padi, padi tetanem di cariké, cariké adep ci jani, dija ci nanem padi, di beton, di aspal, eh. Memang lu cang matakon ya, Dadong? Éngkén? Basang cangé misi nasi. Ah. Nasiné ulian baas dadi nasi. Bener. Dadong lah carik. Lah carik. Boya dadong lah carik, ibi adi meli baas di warung. Iya, jo. Kéngkénang. Iraga nak bertukar adané dadong meli ané madan baas, ira di carik sing mupu. Oh, sing mupu. Bener. Daripada sing mupu cariké, adep cariké angon omok ngalih gaé pragat. Eh, Ler. Ci sing ten ningeh orta, ten ci muping kén pisaga, eh. Jang pisaga anu runguan. Yén jelema bani ngadep carik, apa madan carik? Carik yén sastra Bali titik. Carik? Titik. Titik. Sing dadi kudiang-kudiang. Oh, yén carik tuh sama dengan titik. Ah. Oh, berarti mémén cangé misi carik, yo. Nah, cing. Nah, itu kan carik duang tebing. Kadang-kadang metumbang, kadang-kadang sih kering kerontang. Sing perlu ngarit kan carik mémén ci, eh. Karena sing misi padang. Duglik, duglik. Aja nih, ada nih. orta. Engkén? Ia memayu, ia begitu mati mémé bapané, pekakné mati, ia nguasaang warisné adep cadiné. Nah, to belum to. Ngalih gaé pariwisata. Hah? Pang ngenah kasub, wih, kija ke luar negeri. Luar negeri, luar to. Wih, ke luar negeri, kapal pesiar. Wah. Melaut, begitu mulih cepok. Hah? Ngantén. Ngantén. Oh. Eh, luung to. Beling. Beling. Bin berangkat. Oh. Bin luas. Teka uling di luar negeri to di kapal. Lah. Nah, gaya ya. Mama, kita jogging yuk. Nah. Apa? Jogging. Apa pada gitu? Dugem, taén cicing sing nawang ci ya. Oh, dunia gemerlap. Dunia gemerlap. Ah. KKV. Nah, ini ya. Dasar kau keong racun. Baru kenal sudah ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau celak diri. Ah! Dija ada kéné, kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek, adi celak naé. Oh, sing celak. Colek, celak. Eh, bo kéto lantasan telah pis nganggo berpoya-poya. Poya-poya telah. Berangkat bin cepok Kuta Angkurané. Bin berangkat. Bin ngalih pipis. Wih. Akhirnya ditu jadi peminum. Peminum. Berdekatan dengan minum, akhirnya ia menjudi. Main judi di kapal. Kasino. Wih. Telah pisné. Telah pisné. Mulih sing ngaba pis. Ada. Sengsara ka jumah carik telah madep, gaji sing maan ring luar negeri. Begitu. Bensikné tawang ci. Engkén? Somahné gé cerai. Adi kéto? Somahné mitrainé jak timpal. Ada. Kéto kasus to ci nawang. Pokokné cang sing bin berubah, adep to. Eh, geler, dadong lah cucu cai dogén besik, dadong bedemen né hasil ragané di carik, hasil raga di abian to adep dadong bedemen tepuk enci da ja lebihan-lebihan. Adep apa? Ngadep nyuh, durén, nangka, salak, apa ja kenai. Pokokné juang, mepis mending juang, do ada penai, do ada petegal aja deh, eh. Uling detik ini cang kasuut medagang durén. Adi kéto? Ulian cang medagang durén, ulu-uluka jak turisé. Ah, masa? Iya, cang medagang di Renon, medagang durén. Ada turis liwat ngajak gaib. Aha. Pak, ji kuda sik duréné né, Pak Dogler? 10.000. 10.000. Oh, tapi maaf né, turisé sing ngaba dolar, sing ngaba rupiah. Oh. Dolar kanggo. Oh, kanggo. Oh, iya, luar biasa. Banga cang dolar. Begitu. Cang kadéna sing jeli kadéna. Begitu banga dolar, dolar palsu cang bang. Ah, masa ci nawang dolar palsu kén sing? Palsu misi tulisan dolar. Engkén? Ten dolar. Oh, berarti yang ten dolar palsu. Palsu. Tukar-tukar kéto. Begitu. Nyak tukarina. Nyak tukarina kén turisé banga cang mara dolar asli cang banga. Adi nawang ci dolar asli? Misi tulisan. Engkén? Oh, né dolar. Aduh. Eh, Dogler, gula berung ci, eh. Cang lagi ulu-uluka cang. Ten jaran sing tawang ci. Ten jaran iki. Wéh, dadong bongorin ci pidan so. Masuk minimal 9 tahun. Kéto bo ci sing bisa maca nawang asli artin ten dolar. Tawang ci? Apa to? 10 dolar, 10 dolar. Oh, ten 10? Ah, yén oné dolar to bacakné 1 dolar. Berarti bedik ci bayar 1 dolar. Oh, kadén cang dolar palsu to ten dolar itu. Eh, bo cocok ci sing nyak masekolah, ijo ci mana ke barat-barat to. Padahal cang be S3 cang né. S3. SD, SMP, suud das. Mat gue masuk. Ci S3. Engkén? Dadong S4, bin. Wih, S4. Tahun 42 dadong berjuang sampai lang masuk, nak kéweh masuk. S4. Sampai S4, kan? Apa S4? Wah, SD suud. Ada perang. Begitu, bin masuk SD. Bin? Bin suud, kau kan S4. Berarti ping kuda dadong masuk, ping monto suud né. Oh, kéngkén gumi gunjang-ganjing pidan. Oh, perang. Perang pidan, tawang ci, dada, dada, tahun 42, dada, dada, merdeka. Wih, ngelawan apa dong? Lawan Jepang. Tahun 42. Hanya bersenjatakan sebilah bambu runcing dengan penuh semangat kepekikan. Merdeka, merdeka. Merdeka, merdeka, kéto dadong pidan. Tahun 42. 45, merdeka oleh Bung Karno Hatta. 45 merdeka. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. 16 Agustus tahun 45. Cengki, cengki, ada sing 16, 17 Agustus. Ini dingan ké. Engkén? 16 Agustus tahun 45, besoknya hari kemerdekaan. Lihat dia. Kan 17 masih. Ajan ci sing masuk. Gék, belog ké jelema né, Glék, cocok madan doglék lo. Dog kuluk, glér berung, doglék. Cucu. Ajan, jenis sing kéto, kéto dadong pidan tahun 45, 46 bin terjadi perang. Puputan Margarana. Bin perang. Di bawah I Gusti Kolonel I Gusti Ngurah Rai, dadong bertempur habis-habisan. Wih. Kaciut gugur di medan pertempuran. Mati yo. Kéto perjuangan dadong. Pekak cai. Ah. Wih, hebat dadong cai. Macam-macam. Tahun 42 ngelawan Belanda. Belanda. Jepang. Dadong milu perang. Dadong. Tahun 45 merdeka. Merdeka. Tahun 46 bin teka Belanda. Belanda. Dadong milu perang. Milu. Dadong tahun kuda lekad? 69. Ya. Maksud ci engkén? Maperang tahun 42, lekad tahun 69 to apa amah to? Cén 42, 69. Cén malu 42 ajak 69. 42 malu bin makeloné mara 69. Ngaci belog. Biar ada orang sing tamat SD 69 maru, maru 42 bungut. Iya. Wéh, 42 malu, mara 69 bin joh né to. Eh, ci lema goblok, ci. Dadong lengah. Sontoloyo, ci. Adi bisa 69 malu? Eh, ibi kan 43 69, pesu empat angka malu. Ngajak seken ke nomor togel aku. Tuni 40 pesu. Pelih ban masang borin empat masuk. Nol ngoyong, kéto ibi pelih ban masangin. Siap kat pasang. Apa pesu? Tai pesu. Men siap, siap pasangin sing tai pesu. Ah, né, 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 tolan, nah, né tolih. Né apa né? Pang kéné cara braya, jemet magarapan. Nak iragané suba magaé ulian peluh lima, oh, ulian ben lima batis to koné ané utama. Oh. Né tulad, ia remaja tetapi tetap melestarikan budaya. Budaya. Ah, tolih nah. Ah, jegég-jegég moné. Ah. Jegég-jegég nu magaé kecarik masih. Ih, jegég itu meskipun yang cara emas biar di not, biar di tai, tetap dia emas. Cantik itu biar taruh di mana dia akan tetap cantik. Oh, gitu. Tetapi untuk apa wajah cantik, hati mengandung bakteri? No, impossible. Oh. Untuk apa wajah tampan tetapi hati mengandung angin topan? Oh. Nah, jangan memilih pekerjaan, yang penting iragané magaé mesuang merta. Yan bo magaé ulian peluh lima batis, benjepné begerang makan sate kambing asané. Oh, né mara lemah lengah né. Wéh, ija ada unduk ngamah begerang masa sate kambing. Cok, yan bo magaé ulian mesuang peluh. Hah? Nunas merta adané. Oh, merta bakat tunas. Nah. Oke, itu. Wéh. Jagat kerta masa kinocang. Selagu nyén magaé nah. Kéto bo nyén adané. Ilo. Ilo. Nyén orang nyi muani. Ilo nyén. Loh tu. Oh, loh tu, loh tu apa loh tumpel apa loh tumplu? Sok, tumpel. Loh tugék. Loh tu, loh tugék. Nyén adané. Minul. Magaé kecarik adané Menul. Yén Mino. Minul ci Menul. Oké, to ada anak pidan Menul. Né, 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 nyén adané. Oh, Suparta adané. Suparta léak kai gong. Men, nyén adané to. Nyén, nyén adané, nyén adané. Adané angé I Gusti Ayu Dursilawati. Oh, nak Gusti. I Gusti Ayu, Gusti, nyén, nyén. Dursilawati. Gusti Ayu Dursilawati, demen melali, demen narbeati. Dursilawati, demen melali. Demen narbeati. Uling Bangli. Hah? Sing misi. Iya. Pasti to. Né, né, braya makejang, cai maburuh di garap di carik dadong. Né dadong lah cucu manja sing kodag ben. Selegangé nah. Raga magaé. Kuda biasan maan gaji? Maan gaji harian 100 tali. Dadong kal mayah lebihan 50 bayah. Wah. 100, jani dah 50 sing menunang tau. Kuda? Yén 100, penekang mendik dah 50. 30. Luas, luas bojog teka lutung ji. Medék ento. Nah, 60, apa, dua satak. Ah, né nyén teka né. Jén. Ujang ya mai ke carik. Ujang ke carik, pasti saudagar gabah. Dong. Pasti saudagar gabah. Dong, dong. Pasti saudagar gabah né. Saudagar gabah. Nah, jani mai jero, jero, tiang makere panén niki, tiang ngadep gabah mriki. Jani bekal panén, jani oh né. Dah. Tadi. Oh. Hati-hati cara jani ya. Hati, hati-hati. Bisa sing saudagar gabah. Apa? Astuti. Astuti. Asli tukang tipu bisa né. Astuti. Kadén cang saudagar gabah teka. Nyén? Mara nengok yé kelinci teka. Eh, ci ngudiang ci, nyén adan ci? Cang bingung, i kampret, cang. Oh, i kampret. Ah. Oh. Ané di luar rumah dadongé. Ih, moné apa kelih né? Ah, kelih cang amang-amang, sing amang-amang, lek-lek cang nyak kelih. Ya, Ratu. Wéh, kéngkén. Pidan mémén ci, eh. Aduh. Ci nu cenik amoné. Oh, iya kan? Kutang-kutang ké mémén ci, mémén ci madagang di peken, eh. Di peken, mémén ci madagang. Ngeling ci di jalan maguyang lagi nyonyo. Ah, ah, ah. Beketo padalem dadong ci aliang dadong tain céléng, seseng. Oh, adi tain céléng, adi. Beneh kéné gobané tain céléng, amané to. Ajané. Oh, jadi bo magaé, bo magaé. Bo magaé. Bo magaé, cang. Oh, bo nu truna apa bo makurenan? Bo makurenan. Oh, bo terpaksa cang antek. Adi kéto? MBA. Apa-apa? MBA. What is the MBA? Married by accident. Padahal cang ngenteg-ngentegang. Beling adi yo. Oh, married by accident. Yes. Berarti kawinan nikah karena kecelakaan. Nah, to bo di, wah. Di kecelakaan itu bo cang sing ngidang ngontrol. Marriage by accident. Yes. Perkawinan itu terjadi karena kecelakaan. Ya, karena kecelakaan. Ci karena ci kecelakaan, karena ci celimpang-celimpang ci. Oh, kéto. Kéngkén as bo kéto bo ci anu. Kuala sing rukun, cang. Adi bisa sing rukun. Aduh, godaané liu dong. Apa karena? Teked tunangan cang lah baru jani. Ya, aduh. Ih, kuala kéweh cang ngalihin tunangan cangé. Adi kéto? Iya, satu perwujudan penuh yén ngalih tunangan cangé, yén ngalih nasné ka pesaban lakun cang. Pesaban? Ah, yén ngalih nas ka pesaban cang. Men awakné ijo. Ngalih batisné di Klungkung. Oh, nak luh apa to? Mutilasi no. Eh, brengsek, yé. Oh, ci karena kawin terpaksa. Ah, terpaksa. Jani cang meled ngalih jalan keluar, cang. Oh, jalan keluar né. Ah. Mai laku. Ah, mulih to arané. Oh, jalan keluar. Eh, geler kéné maksud. Perkawinan itu terjadi harus didasari oleh cinta sama cinta. Cinta sama cinta. Yén terpaksa kéné dadian cara ya. Oké. Oh, iya. Ngalih tresnané sujati to kéweh. Maksud ci kéngkén ci ngarin dadong? Sing ada bang petunjuk ngalih balian apa, cang? Oh, ngalih balian. Maksud ci ngalih gegemat? Menah, bekel, bekel. Oh, pang nyak belas ci makurenan. Eh, pang teka ya ja makurenan ajak cang, amun sing ané lénan ya nyak ajak cang gitu. Paman ya ngalih céwék bin, kurenan kuné sing kanggo to. Oh. Ci pidan bes memilih ngalih kurenan. Adi memilih? Cang nak itu utang. Kéngkén. Yén ngalih kurenan da bes memilih. Ah, terus ané luung kéngkén? Yén cara cang biar jegég, yang penting sugih ja kanggoang. Patuh. Pilih ci dé luung-luung. Kurenan cangé, nak, kurenan cangé berubah ya. Maksudnya? Yé, la lilu lilu. Apa la lilu lilu? A, la, lama-lama dia akan menjadi li. Li? Li. Lingsir. Oh, la, lama-lama dia akan menjadi li, yaitu lingsir. Belingsir pasti lu ya. Apa lu? Lupa, sap-sapan. Sap-sapan pikun-pikunan. Begitu lé, men. Lé. Lelet nyemak gaé. Lo nak tua ngan Terakhir bo jani sing demenin cang lo. Apa lo? Longsor. Adi longsor. Nyonyo neng lempek nih gitu. Wah, majalan prat. Ngecok kadang-kadang di jalannya senep pasang cai. Cai. Si Dori jangan le, Win. Le apa? Lempar endasnya. Ci patut ci Dadong sebagai kaum perempuan merasa terhina oleh tingkah lakumu yang seperti buaya darat, you bro. Oh. Buaya darat? Ah, dini nunas ica nyén nawangin. Oh, nyén. Ah, di carik nunas ica. Di carik. Sambilang magending. Lagune i Nyén. Gus Panca. Agus Panca. Kalung Pamungkas. Ah, cerita ada balian sakti kan gitu. Oke tuh. Nah, nah, nah. Petani, nih ada tukang hibur teka nih pengamen nah. Sambilang ningang gendingan. Jelema stres nih. Dan sing keto ngujang ke carik-carik. Don, jangan dicelemek malu dong, pegat-pegatan celemek no. Nah, yang sing keto ngujang ya mai magending ke carik ke. Dan sing jelema stres. Nih, bu artinya cek, cek. Demen mula ngelalu, cek, kena cek, cek. Sing rukun di keluarga. Sing rukun di keluarga. Cik kaki jauh nih. Nah, yang nyeritang iban yo nih. Oh, nah. Bahwa dia kal ngalih apa dan sesikepan. Oh. Nah, cara gending Gus Panca dengan judul Kalung Pamungkas. Kecerita. Kecerita ada balian sakti, nek bisa ngubatin makejang penyakit. Bar pemedek makejang ngorahang luung. Ane terkenal ubatne ngalih nak eluh. Balian tulungin ja gaenang tiang. Sane madan bekel sanggup ngalih nak eluh. Tiban-tibanan makejang nolak dewek tiang. Ane pati tiang lakar nanging. Duh jero tulungin. Rajahin ja tiang masaut baliane. Capang. Ajep, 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 ajep. Masih kalem, ajep, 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 ajep. Ajep. Baliane ngemang tiang kalung pamungkas. Payu jani mangkin tiang ngelah tunangan. Woi, cara cicing sableng gerak. Cerita ada balian sakti, nek bisa ngubatin sakancan penyakit. Bar pemedek makejang ngorahang luung. Ane terkenal ubatne ngalih nak eluh. Balian tulungin ja tiang mangkin. Gaenang tiang bekel ngalih nak eluh. Tiban-tibanan deweke setata ketolak. Bajang jegeg temenin uli desan tiange. Duh jero tulungin. Rajahin ja tiang masaut baliane ngucapang. Ajep, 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 ajep. Gunung Dangka, sane pasih dalem asep, ajep, ajep, pang makedus, sesep, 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 sesep. Stop! Terus Panca léak gending sesep-sesep ada, Bang. Stop! Cang ingu mari sesep-sesep, jitik ijem bener sesep, sesep gitu. Ci banga kalung pamungkas, mesti sesep-sesep, ajep-ajep apa sesep-sesep. Bener, Gus Panca, liu jang lah anak lo nganggo kalung pamungkas lah nih. Ajep-ajep, sing nyo sesep-sesep. Daripada nyesep, lungan uluh nasi. Ini brengsek sih. Nyanget-nyangetan. Beli, beli. Ini tunang ci. Ini bodoh ci. Ini bodoh ci. Mana? Ini pasang lima-lima, ini bangke kita beli. Aduh. Iya nih. Aduh. Iya lakon nyén kau, engkap di kapu-kapu itu. Mengkeb di Sanur laku mengkeb Sanur. Bes joh. Wéh, nyentuh gelur-gelur teka mai. Suang ibu, eh. Tah. Set, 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 set. Yé. Ini nyelap ngencah mai nih. Beli, beli yang hijau. Ah, beli nyén. Kuran yang ai, kuran ai. Wéh, nyai ngelah kurenan. Ah? Nyai ngelah kurenan. Hijau. Ih. Méng, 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 lu ngurut, méng. Méng. Oh, do, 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 nyi ada karpet, nyi mesandal, mai. Lemu apa ya? Aduh, lupa. Mbeh. Weh. Aéng pakéané, wih, kebayané warna gadang, tasné warna ungu. Kulitné, kulitné kakah jungkah. Eh, ngudiang mai ngalih somah, ané ngelah somah nyén. Coba pidan nyén nganten, coba. Cang lah somah, eh. Ujang repot. Nama takon kena ada dini, ada yang seng-seng kena orang, ada kena semuanya. Weh. Adi galak kéto bojongné. Ya, kena marah tuang. Macem-macem nyi jak dadong cang, gedeg basang cang, né uling Klungkung né kemutilasi cang cina né. Mutilasi. Wéh, mara kan nyai nakonang, ada kurenan yang mai. Dadong matakon nyi ngelah kurenan. Ngelah, apa sih? Pidan. Oh. Suud matunang, nganten to kan sih. Besik. Eh, yén cara nyiné akuda nak né ngelah kurenan. Apa? Akuda nak ngelah kurenan. Nyén. Né jelema ongol-ongol né mai. Ah, kéné. Nyén. Kéné lakuran bener lagi cerai. Né luh sing beres né. Eh, nama lo nenen? Nama lo? Oh, matunangan nganten. Nganten ya. Bo nganten. Jani bo beling. Apa basang yang, eh? Menah basang. Mula basang beling, ada tundu beling. Yén jit beling ngéng aja né. Jit beling, jit ngéng aja. Eh, basang beling. Basang beling. Jit tengai, merenyak. Yan ka WC ngujang to. Mik, orin ngamah timpal. Né mara pragina katrok, mik amah. Oh, ya biasa ya nak beling mula kéto. Oke. Oh, nyi beling né. Aduh, né jam 200, né beling yang dija kadang somah. Nah, kudang bulan bebeling né. Hah? Kudang bulan bebelingané. Bulan apa? Kudang bulan begeling né. Misi sing bulan beling. Panah, isi panah. Panah. Mai, mai. Salu, salu, salu. Aja. Eh, mé, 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 mé. Dadong. Bading. Bading, bading, bading. Bading. Mabading. Apa? Né bok nyiné mabading. Eh, lo, lo. Dadong cangé nak seken matakon seger, matakon kudang bulan belingané. Adi sing misi bulan. Sangit adan nyangé. Ada sing matakon. Né malu. Eh, Ma. Ya, kéto kudang bulan belin kéto ya matakon. Ah. Oh. Gedeg besak amah cang Cina. Eh, nyai kan beling. Beling. Mbok tawang kurané. Kéngkén kadén. Sing kén lok kuran sing kén anu. Kan aduh, dong. Ibi anu lala lala la napa? Lala. Melang ngorta lolo ini. Tan lo ketiangken dadong cetan balala nang. Ah. Sesai. Delok, delok ini gitu nae. Lolo. Delok, delok ini. Tengah-tengah nang. Kurané ngelokin. Panak, eh. Panak delok-delok aja kurané. Adi tawang kurané delok-delokin. Apa, eh? Yé. Adah, né lemo nyem lah né. Dong, yén dadong matakon kaja pesautné kelod nu pas. Dadong matakon kaja pesautné memucu. Ibi gelem panak yang, eh. Ibi sanyo. Panaké nomor kuda. Ah? Panaké nomor kuda. Kuda jang apa nak? Yé. Nyen nawang jang lah panak né. Yé. Adi mai matakon ngelah panak. Koné panak nyiné gelem. Gelem, panak. Ané nomor kuda gelem. Nah, paling cenik itu. Oh, gelem. Ah? Gelem. Ibi sanyo. Ke dokter apa naé? Kudiang apa ke dokter, napa dokter, dokter basanyo, tolak, anu pedalam dokter bangun. Bu bidan sing ada jumah, bu bidan. Ada sing nang, ada sing Medan jumah. Yé. Wéh, pertolongan pertama pada kesehatan anak itu anu naé kuran ajak mitungan yang lain. Tuh, bapa mitung jak kuran beli, beli, kan kéné beli, panak kéné gelem nada kéné ngelemat panak apa dong? Panak né paling cenik itu. Sing tawang dong. Demam berdarah. Hah? Ané paling cenik lemat demam berdarah. Paling cenik, ah? Bahaya tuh, bahaya tuh. Bahaya. Misi sing darah-darah gitu. Demam berdarah sing. Rumah sakit apa ke rumah sakit? Orang jauh rumah, oli di rumah cak, rumah sakit oli di rumah cang, eh. Begitu kudang. Jangan di rumah sakit bisa bangko panak jangan. Kudang nyi panaké. Maitung ngajak kuran. Beli, beli, kéngkén panak, kéné né ngelemat né nadak né kudiang né beli. Orang nang ngurut apa dong? Oh. Balsem angon. Pengobatan tradisional. Tradisional. Urut ngangon balsem. Balsem. Panas ya. Pedalam nak jenis. Lengis, lengis urut angon lengis. Hah? Minyak angin, minyak angin angon. Mé nganga ya. Nganga, nganga. Wéh, don dadap anggo usug awakné, don dadap ulih kang usug. Répot ngaé don dadap ngangon sing lengis ngurut. Mana apa? Ngangon apa, ngon? Lima kan ngangon, nah. Oh. Yé, yén bo lima ngan ngurut banyak pesu aja ya lengis di dia, nah. Oh, begitu. Gitu. Oh, begitu urut nyi. Apa? Iya. Iya. Burut di landas. Pas urut yang to, busang kan lemat ya. Hah? Mara urut to, berjani kakau beli. Ya, tuh. Wéh, wéh, step. Tensi tinggi ya. Step pada anu tensi. Sendok alian. Sindok, jén sindok, caket ya panain jén bibi sindok. Kak. Step tuh, step. Sindok, sindok, jén sindok. Sindok. Suka, suka anaknya. Step panak. Aing kéto sing, ah. Bén maitung ajak kuran, beli, beli, kéngkén panak busan lemat jani kakah kuah kudiang né beli kediang. Nang urut bén panang lo, bén orang nang urut, Bu. Nya yang urut. Ngangon sing lengis ngurut. Apa ngangon? Lima kan ngangon, ah. Oh, lima ngangon. Begitu, begitu apa urut nyi? Basud, basud urut yang to, Bu. Basud urut to, marot nas nyak ngeluah. Marot tis pulas nang kuran tiang. Yé. Bo nyak ngeluah. Adi kuran tis pulas sing panak gelem. Hah? Kan panak gelem adi kurenan tis pules suud ngeluah. Nah, ya bapakné kurang ajar nyangkutang. Panak nyén. Panak nyén né. Panak bapakné. An masuk apa-apa ya. Oh, ba masuk. Oh, panak nyén né ba masuk to. Kadang-kadang masuk, kadang-kadang sing kéto. Menurut bayu, ai. Gedé ya bayuné, sokné kéto. Oh, kéto. Penanas blér to dona. Orang kéto. Panak kuda umurné, kuda umurné? Hah? Kuda umurné? Uli cenik ba misi umur ya. Ngedén-ngedén nang milu. Ada jejak deh kéngkén. Hah? Botu mobok. Majéngot ya. Panak cenik majéngot kéngkén né. Oh, panak nyén né sai nganggo hélm to. Dia orang kéto betawang cakep. Ada nganggon hélm cenik to. Eh, to kurenan nyén to, to, Mai. Aduh, aduh. Beli né. Né mengkeb, Pak. Oh, sing aman. Ringuang-ringuang timpal, eh. Duh, aman, Mas, né, aman, aman. Lagi nomor telepon, Mas. Nggih, nomor telepon, beli selingkuh kan kéto, dena kéto, nak ajak yang, nak marot yang jelék, kéné, kéto pacar, dena kéto, sama apa selingkuh, Pak? Eh, sing dadi, né dang ngidam, dang ngidam, apa kurenan dang ngidam né kan? Pasang né ba misi to. Yang ba ngidam. Ah. Ngidam, ngidam, ngidam. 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 Ada sing cang ngaénin ba misi sakétan. Nah. Ah. Yang ngelolang. Iya, kurenan yangé, yang ba ngidam jani kéto né. Yang ba ngidam beli. Seken ba ngidam. Beli. Kéngkén né. Seken sing ngidam né. Oh, beli kéto apa beli? Apa idam, apa idam? Jawab. Apa nak sing to jang ngurus sih, Pak? Neno. Adah, né jelema. Dong, cang kan répot ngelakuin ke kéné. Lah, nak urus, buat tua kena ngal bangko, kena urus nakal. Wéh, Prét. Kéngkén. Brak yén sing cing lah kurenan né tunyan ba amah cang nes né. Wéh, apa ke idam, gendingi bona orang jak kurenan, orang jak kurenan. Orang naik. Kéngkén gendingané to. Cang ngidam pentol. Bu. Ngidamang pentol. Oh, ngidamang pentol. Pentol to. Ila-ila cang ngalih anu, ngalih apa dan ngalih meli-meli pentol sing man-man apa. Apa olehné? Apa? Apa olehné to? Kal mau gending ngelong catet. Kurenan tiang. Eh, Gler, maklum, maklum. Lagu ini belum beredar. Oh, gitu. Baru selesai, ané maro Kalung Pamungkas, bohong, nah. Amul nyi kada di pregina, apalang igelan besik, né. Nyi ngelek-ngelek kancang né. Tunyan jungklang-jungkling nyi muruk jani bin ngesap. Ini. Apa né bacaan né? Cén, cén. Bawang 2 kilo. Rainan bin mani to. Eh, énggal nah. Énggalin. Wéh, nyi kang magending nganggon buku to? Hah? Kang nganggo kéto? Sing dadi enjam pelet nyén tanggung jawab enjam pelet ya. Opa, apa timbal? Sing nyi, benjam suud ngigal kéto. Nyi pelesan nyi magending pesan potong ke no. Ya, ya, ya. Nyi makelek-kelek demen cang aja. Ajan, lan bang igal ajak liu, lan manonor bedek, lan potong, ben. Eh, tenang, tenang. Ya. Mau ada sponsor Gus Panca. Oh, nah, gitu. Lagunya yang penting bener gendingané. Oke, musik. Kéngkén ke start pertama gendingané. Start. Awas nih sing. Bahaya, bahaya begini. Béh, bangkiang né kaku jua. Eh. Eh. Kurenan tiang beling 3 bulan. Ngewai pos né ngetél ulian ngidam. Apa ja ketagihan harus tuutin. Né ngidam apa kesempatan. Ini kalian catatan. Ulayan perisola. demen mukul tiang sirep. Yang bang beli pekat ngambul. Cuek monto adi, kurenan Bali paling jegég, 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 orang. Apa nih? Dan adi, kal beli Putin. Né tiang adotin, né gampang-gampang, janji harus ketuutin. Tiang edot pentol, né misi talo. Tiang edot pentol, né dobel taloné. Tiang edot pentol, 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 pentol talo, né liu eminé. Adi edot pentol, né misi talo. Adi edot pentol, né dobel taloné. Adi edot pentol, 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 pentol talo, né liu eminé. Mul sap baca naé. Awal, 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 awal. Awal. Kurenan tiang beling telu bulan. Ngawai pos né ngetél ulian. Apa né ketagihin harus tuutin. Apa né ngidang kesempatan. Nah, ulian parisola beliné. Pacang tiang cenik dadiang gedé. Besi demen mukul tiang sirep. Yén sing bang beli pragat ngambul. Nasuwet monto ati, kurenan beli paling jegég. Jegég, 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 jegég. Segar orahan, apa né adi edotin, nakal beli tuutin. Né edotin tiang, ané gampang-gampang, janji harus ketuutin. Tiang edot pentol, tol, tol, ané misi talo. Talo. Tiang edot pentol, tol, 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 dobel talo. Tiang edot pentol, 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 né liu eminé. Adi edot pentol, ané misi talo. Adi edot pentol, ané dobel taloné. Adi edot pentol, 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 pentol talo, ané liu eminé. Adi edot pentol, anu talo. Adi edot pentol, anu dobel talo. Adi edot pentol. Pentol. Adi edot pentol. Liu eminé, liu eminé. Wéh, amun to musiké be mecat-mecatang, nyu masih nyiadéng pentol. Talo. Maklum nak bongol kan kéto. Munsik sing dingeh, kén yo kali ngaba catetan. Kéné yén berumah tangga. Kéné uli, nah, kéné. Uli magending kan mesti ngadu. Mai, mai, mai. Kéngkén. Né do awag-awag kurenan apa ben dong ngidam. Dong ngidam do nak kéto, beli. Awak kang ngelah panak. Oh, gitu. Jero, jero, yén jero siap, kam-kameng talo pang sing semu, ya. Benar. Oh, gitu. Ada satua. Ada satua. Né cai ngelah panak kal ngidam ci awag-awagin ci panak ci. Oh, sing dadi gitu. Ada. Cerita doké pidan, ané madan Pan Bekung jak Mén Bekung sing ngelah panak. Nah. Pan Bekung sugih, liu ngelah tanah, liu ngelah pipis, kéwala panak sing ngelah. Kemo mai nunas ito sekewah ya tawang. Nah, sing ngelah panak lah ada Pan Bekung to. Sing ngelah panak. Mula sing ngelah panak ya Bekung ya. Bekung. Ah, kéto satuan, do satuané. Men satuané ané beneh. Iragané mau bersyukur nyai cai yak makurenan bo ngelah nyak beling. Bo bendas nyak ngidamang pentol. Oh. Yan bo pentol kurenan padidi kanggo. Kalau bahaya yan pentol nak lén bisa bungut pentol. Sing dadi kéto. Oh, ada sing nak matakon, akuda ngelah mobil. Sing ada. Akuda ngelah panak. Ah. Gitu. Ibi sing ada nak kuda ngelah pentol, kéto ada aja nak ngelah pentol, ngelah pentol. Pentol emang bin. Jani aja adi ngelah satuané. Ayo. Kéngkén satuan pan bekung, mén bekung sing ngelah panak, sugih paling lakar ngalih nunas ica. Lalalalan. Lalalalan. Yuk, beli, yuk, beli, yuk. Ah, mau di pondok. Di pondok lu ngoyong sambilang masatua nah. Beli, beli. Hah? Ah, jemak kukul jemak. Di pondok ngoyong. Ah, mau ke pondok melu. Nah. Oh. Kawan ci. Kén. Manusia, manusia sing ten puas tekén hidup. Oh. Ah. Bo ngelah kurenan buka ngelah panak. Bin dot ngalih né lén. Itulah keinginan seiring dengan berjalannya waktu, perkembangan zaman, keinginan manusia itu selalu berlebihan. Oh gitu. Ah, benana bersyukur. Oh. Bo ngelah panak, benana saur karuniai, benana syukuri. Nah, coba sing ngelah panak paling ngaba sok kasih kan. Nah, né ada satuané. Oh. Pan bekung nyak mén bekung punapi. Pakeboh ipuné ring keluarga duaning ten madué eka. Ngiring, pamiarsa, kita saksikan Mén Bekung Pan Bekung di TKP. Jangan ragu-ragu untuk tepuk tangan. Jangan ragu-ragu untuk ketawa. Silahkan ketawa sekuat-kuatnya. Apa? Teori mengatakan 1 menit ketawa umur bertambah 1 tahun. Yén 2 menit ketawa umur bertambah 2 tahun. Yén sesai ketawa, ke Bangli apa? Aduh. Dini demen ati. Ngoyong di alas magetan, ya diasun di alas. Demen masih ati apa ngranang. Para tani-tani nyak kedék pekenyung sajeroning magarapan. Bilih-bilih nu ngajegang né madan subak. Apa to subak? Kangkat jani anggon tema PKB. Kertamasa dinamika kehidupan sosial agraris menuju kesejahteraan semesta. Tepuk tangan dong. Kata kuncinya subak. SUBA.